By now, I believe say most of una go don hear of the story about this 100 level of University of Ekiti student wey be say they don see dead body, and the way wey be say they take see this 100 level student dead body so, e dey very, very heartbreaking in the sense that where be say the hand dey different from where be say the leg dey, and the eyes of this 100 level student so, they pluck am comot. Just to give una backstory of wetin be say e happen for this 100 level student so be say e take lost im life so. Na actually the roommate of this girl na come outside to take go report the matter for police station, the same time go report the matter for the university department, for the management team, say na on the 4th of September na e be say this girl, 100 level student wey dem dey call Deborah so, take comot for house, say she wan go school, go read, go study for night because of the upcoming exam. So since wey be say she take comot for house, she never come back house. Na make am be say she take report the matter go police station, the same time go report the matter so for the dean. So she come even still tell the family, say she come even ask them whether e be say the pikin go back house, because the pikin tell her, her friend tell her say she go come back to their lodge, but she no come back. So when be say this roommate so take go report the matter for the dean department, for the management team, the management team so pay deaf ear for the situation. They no even show concern like person wey be say they really get this girl matter for heart sef. So come take for this roommate to take meet other students wey be say dey for the department of nursing, wey be say dey go stream A, and other department too wey be say still dey for the university too. Na all of them come do search party wey be say later now they come go discover this dead body of this girl so for the school department gon gon gon. Say im hand and the rest of im body no dey assemble, all of them dey scattered. Even they no even see her private areas, plus her eyes they no see. So now be say they come take report this matter now so for social media. Na that time now e be say the dean department now come dey show concern, say as e be like this so, say they don deploy all the security people wey be say they dey on duty the time wey be say this girl take dey go missing so. And the same time, they come still tell all the students wey be say dey for the university say make they go back home, say because they wan clear the school premises, make e dey clean well well for the Nigeria police so to take do proper investigation. The same time, they come still let the family know say they go try all their possible best make e be say they take give the police people any and every information wey be say they fit lay their eyes or their hand on, make e be say the family so take see justice for Deborah. The same time too, they come still talk say they don arrest all those people wey be say they dey for the security, all those people wey say suppose to dey on duty too. They don hand over them give Nigeria government, Nigeria police, make e be say they take see and make e be say Nigeria government still take conduct proper investigation for the death of this 100 level student wey be say lost im life for school. My goodness. When all this kind of story so go take stop for Nigeria? When last go, I wish say na this kind of a story so, e go be the last time wey be say this kind of a thing so go take happen for Nigeria for good. Before this story, we dey see several people wey be say this kind of a thing don happen to, wey dey dey for this kind of 100 level student age so. This 100 level student, she no follow sugar daddy, she no follow yahoo, she no do things wey be say at least maybe im hand or im leg go waka where be say im leg no suppose to waka go, na be say bad thing come happen to am. Na for the school wey be say she dey go, no be person wey say no dey put eye for school. She dey put eye for school, dey go go dey read for school, make e be say she take pass her exam, make e be say she take become somebody wey be say go dey very, very important for our Nigeria system. But na the school system come fail her. The Nigeria government system fail her. Tell me, they dey see say situation like this so go happen outside of school? This one so, they come see full flesh and person, human being wey be say they cut cut into pieces for inside school premises, for under the nose of the people wey suppose to dey secure the students. This 100 level student so, Deborah, she just go for nothing. This kind of a thing so, some things, many news dey wey be say if I dey see, I no dey report am because make e no be like say maybe I be bearer of bad news. Make e no be like say maybe na all this kind of bad bad news so na be say dey like make e be say I dey move my social media platform. The reason make am be say I dey try make e be say despite say my following so say dey small so, I dey try make e be say I create awareness and make I fit still use through the small platform wey be say I get so to take spread the news out there so that anybody wey be say e fit help this family so make e be say dem see justice, abeg make e be say dem come outside to take help dem see justice. Another thing again be say, though say I no dey for Nigeria, say I dey for Western world, for social media we dey see several story of all the bad bad things wey be say dey happen for Nigeria. I no come talk now say because say I dey safe for this country so, say I go come dey see all this kind of a story so come dey throway face, because I still get family too for the Nigeria. I no talk now say my family dey special, or my sisters or my brothers dem dey special. Say God forbid bad thing o, as e don happen to this Deborah so, e no go fit happen to my family o. If e fit happen to Deborah, e fit happen to anybody, including me, if at all say I still dey for the Nigeria. Say the government, dem no get the ones wey be say dey take dey for us. Now na any which one wey be say you fit take protect yourself, na be say you go take use to take protect yourself. Now you come tell me, this Deborah so, how e be say she go take protect herself? Person wey say dey go school, na go come begin dey carry gun dey follow body, or come begin dey carry knife dey follow body. The worst part be say, this story so, like wetin be say I talk just now so, no be the very first time wey be say this kind of a thing don happen. This story so remind me of one girl wey be say dey go University of Benin, wey dey call Wella. Though say she too wan go study, make e be say she study for her exam. No be for inside school be say she for go study, na for one church wey be say e dey close to school. Na e be say dey just take carry take kpai this girl life, take end her life just like that. Till tomorrow, we never even know whether be say dey don see justice for this girl. See this same girl too, wey be say dey dey call Umoren, wey be Akwa Ibom girl, wey be say she finish school finish, na for job na e be say she wan go find, wey be say she take go meet her killer, wey be say take send her go early RIP. Till tomorrow, despite say dey even see justice for the Umoren sef, thank God for social media wey be say e still show light on the matter, wey be say our Nigeria police force take put the matter for head, wey be say dem come take later take see justice for the girl. Had e been this boy wey be say e go kpai this girl so, maybe the boy come from family wey be say e get money, or the boy get money wey be say e go fit take buy himself comot for the situation. Na only God come know whether e be say this girl go take see justice. See this girl wey dey dey call Bamise. Till tomorrow, dem never still see justice for this girl. The BRT driver wey be the person wey be say dey last see with this girl so, dem never still see justice. Dem never even know whether be say dem go even put this man now for Kirikiri. Now, even the girl sister sef don even cry come outside say the Nigeria government fail dem. Till tomorrow, the papa of this Bamise so dey sick seriously, because imagine pikin wey be say nothing do the pikin, the pikin no dey sick, pikin comot for house say dey go work, pikin no come back house. Dem dey still dey fight this matter now so for court. Dem never see justice. Now the parents no even get money sef wey be say dem fit take see justice for the girl. The girl don come outside dey cry now sef say the papa dey seriously dey sick for this matter. Till tomorrow, dem never see justice. Girls wey be say I mention so, none of dem follow sugar daddy o, none of dem follow alhaji, none of dem go dey follow yahoo boy. Dem serious with their life, but still the system so fail dem. So tell me, security wey be say e dey in charge so, wey be say this kind of a thing take dey happen for the school, maybe na dem be the people wey be say dey actually dey responsible for this girl death, because na only wey be say person go chop belle full, na be say go take enter house, or say the person go get information say house clean before be say go begin dey carry wan go do operation. Maybe the person wey say dey involved so na one of the security people. Make e be say the Nigeria government too, make dem find all their possible best to take ask all those security people, make dem ask dem question, make e be say dem take see justice for this girl. E dey very, very heartbreaking o. No be the kind of news wey be say e happen to Deborah so any family, any parents go wish or go pray for, make e be say dem receive from their pikin. Pikin wey be say hand and leg no dey pain. No be say na accident the pikin get, the pikin na school. Na be say the pikin go inside school premises. Na be say e wan go study. Now dem wan come begin dey blame Deborah now, why be say go go inside school, make e be say she go read. If e no be school wey be say she go go, make be say she go read, or no be library wey be say she go go, make e be say e go read, other than her house wey be say she dey stay. Which other place come dey safe for her to take go study, for people wey be say dem wan dey carry dey blame her say why be say she go go school, go dey study for night? Those days wey be say school na school, Na for night, na be say people dey go dey study. Dem go even get group wey be say all of them go dey study together. Abeg, as e be like this so, see you be person wey say you dey for Nigeria system, I use God take beg you. If na God e be say you dey pray, make e be say you hold God well. If na juju e be say you dey serve, make e be say you hold juju well. Now now sef for Nigeria, cow wey say no get tail, na only God be say dey drive the fly. Even the Nigeria government sef, dem no care whether e be say any bad thing dey happen to Nigeria citizens wey be say dey for school or outside of school, dem no care. In as much as say their children dey for abroad dey go school, even the strike wey be say dey even dey happen for Nigeria sef, e no even concern them, because why? The children, the strike no dey hold them for their abroad. If at all say dem even graduate for the university sef for abroad, dem don already secure better space for them for Nigeria or open better business for them wey be say dem come begin dey involve theirself in. Then na only the poor masses na be say dem come begin dey suffer the kind of torture wey be say our Nigeria system so dey put for their body. Anyway, my people, I no wan make be say this video so make e be say too long. Anything wey be say you get for this matter too, abeg make you leave am for the comment section below, so that if I don bring update for this particular matter or any other trending matter for social media, na you go be the very first person wey be say go know say I don upload new video. Until I see una for my next video. Bye bye. I put sorrow in my family. They are the one that put my dad in his state, the state he is now. Because ever since my dad has been in this world, my dad has never visit any hospital drip for them to pass drip to his body. No. Instead, my father will go to the hospital and donate blood, not for them to give him water or blood. Now my dad is being treated now. He's in the sick bed now because of the trauma of Bamise. So But what do you say? They've betrayed our trust as a family, as a citizen of this country.